Bugün LG X130 netbook'un hattını çıkarmak için öncelikle şurada ekranın altına görünen şu kapağı çıkartıyoruz. Sonra şuradan çentiklerinden kurtardıktan sonra klavyemizi çıkartıp şuradan soketini açıyoruz ve bunu kenara koyuyoruz. Sonrasında şu arada bulunan vidalarımızı çıkartıyoruz. M2X5 yazan vidalar. Bunları çıkartıp bir yere koyuyoruz kaybolmasın diye. Tekrar takarken lazım olacak çünkü. Bunları yerine koyduk. Sonra kasamızı ters çevirip şuradaki bulunan beyaz çentikleri, şu çentiklerden şöyle zoomlayalım arkadaşım. Şuradaki çentiklerden ön taraftaki beyaz kasayı kurtarıyoruz. Bunu çıkarmak için şu şekilde ters çevirip kendi önümüze doğru alıp ileri doğru iteklememiz yeterli olacaktır. Şuralardan da kurtarıyoruz. Sonra artık yan taraftaki soketlerin bulunduğu yerlerden bunları buradaki dişlerinden kurtararak kasamızın dış tarafını açıyoruz. Yalnız açarken dikkatli olmamız lazım. Buradaki dişler birbirlerini daha sonra takarken tekrar ihtiyaç olacağı için yavaş bir şekilde açmamız lazım. Aksi takdirde kırılabilir. Arkadan geliyor hocam. Evet. Buradan da kurtardıktan sonra yan taraftaki ilgili kısımları da açarak soketlerin olduğu yerden, Ethernet kısmının olduğu yerdeki soketler biraz daha küçük olduğu için buradan açmamızda fayda var. Evet, kasamızı çıkardıktan sonra yan taraftan diğer taraftaki soketleri de kurtarıyoruz. Dikkatli bir şekilde kasamızın arka tarafını açıyoruz. Evet. Hala tutan birkaç tane dişimiz var. Bunu açtıktan sonra hard diskimizin yanında bulunan şuradaki biz daha önce açmıştık. Vidalarımızı çıkartıp hard diski çekerek kenara alıyoruz. Daha sonra gerekli hard diski, yeni hard diskini taktıktan sonra kenardaki koruyucuları ilgili yerlerine takıp buraya montajını yaptıktan sonra tekrar kapatıyoruz. Evet, yeterli olur.